Hindu kap. To je kao ona iz Poloja, Hindu kap. Metni pravu hrvatsku kap. Da, gdje je ovdje? Grb, nemam sad grba. Treba imati grb. Treba, da. Metni domobransku kap. Bravo, ti si stari domobran, da se vidi da si jači borac od Vinka Kajzera. Da, ne Vinka preći. Ne mreš ga preći, Vinka. Tako na vucu. Vidiš, to je domobranska kapa. Evo, to je Tone Rendulić, zvani domobran. Evo vidiš, gledaj kape domobranske. A ovo je kao da je iz Poloja. Šubara, ko iz Poloja? To je iz Perjašce. Perjašce, da. A vidiš što je domobrančina. Gledaj, sad samo da ga naoružat do zuba. Harmonika, gajde, truba. On ima, gledaj, on ima. Slušaj. On ima to. Ja ću se iti dobro naoružat. Do zuba, harmoniku, gajde i truba. Idemo u zbor. Idemo kod Gaddafi. Idemo u zbor. Idemo kod Gaddafija ratovat. Ratovat, morat, u traktorsku gumu. 3 tjedna, 3 mjeseca ćemo preživjeti. $30,000 donesemo kući. Curu Arabi, da je zora bijela, a kad tamo ni polnoći nema. Curu Arabi, da je zora bijela, a kad tamo ni polnoći nema. Ajme, majko, tu gori nebo i zemlja. Jel' ajde, bit će život. Majko moja, ovo kad vidiš Žika i Živadinka, onda si gotov. Ne, a kad ovo... Ako ovo vidiš Žika i Živadinka, da si ti preživio 80 godina 2 rata i došao pod hrvatski barijak, Žika i Živadinka mora islogirati. Ne, 120 godina. Umrićedu. Ne, ovo mora postati sine među Hrvata. Bravo. Neka gleda Žika i Živadinka. I kad oni vide Rendulića, Anton. Živ. Pod hrvatskim barijakom. Majko, u Lojtra. Šarage su tu. Evo sve je tu. Tu je Bisage. Štrik za objese ako dojde 5 do 12. Sve je tu. To se... A ovaj neće pukati. Ne, to je... Ovaj ide na Vlašku gredu, Vlaški šajer, Vlaška greda. Boga, njesam jačega vidio. Mlade mi neđelje jačega njesam, ovako kiće. Ovo je Perjasci. Ali jače domobrančene novinar vidio nije od mene i od tebe. Jače domobranaca nema. Padobranaca, kako se mi zove? Padobranci ili domobranci? Padobranci ako nam spane kotač pa se prevrnemo, a domobranci ako dojdemo živi u Cetingrad. Onda domobranci. A ovako smo padobranci. Ako ovo spane ovaj kotač. Ja ne znam kud ja kanim. Ja ne znam što ćemo i ko će preživjeti ovaj zbor. Kola su sigura, konjanici su naručeni, konji su osedlani. Kren se more. Samo sastav taj. Oj, sinoć Zorka ostala bez čojka. Sinoć Zorka ostala bez čojka. Ja bez žene ljubi Zoro mene. Ja bez žene ljubi Zoro mene. Majko života. Počelo je to slavlje već, ja ne znam do Josipove, naš će to izaći. Na čašu, do Josipove, naš će to izaći. Idem ja, Hrvate, Sveti, Ilija i Žorko. Jel da će biti? Biće nešto od tih, ha? Kako ne? Ako to kod svoje kuće doneseš, kod Branka svoga i mame, oni će crknuti svi. I strica Ivce. I Ivana, ovoga, brata. Ive, majko, Vidiš, ovaj stolac naslika ga. Tu je Ranka dojela kravu. I Dušanka. Sad njega naslika. Evo rec Dušana, gdje se... moj Toni. Godine su učinile svoje. Jel' pusto srce moje. A Ranka... Drage nema da je čeka kraj meka dušeka. Ajme, još je to dobro. Draga me je ostavila sve zbog rujna vina.
A ja pijem svake noći, baš za inat svima. Tako je. Da li dalje ima još? Ma, Neću. Kak dalje ide? Neću piti rujna vina. Rujnog vina. Neću jahat konja vrana. Konja vrana, jablana. Konja vrana, jablana. Ne može se ovaj stolac s njim, od mene ovako lijep. Imaće ljudi što uveče gledati. Stolac, to kad se krene, sve je kompletirano, šarko, još moramo šarka nabaviti. A tu je ranka se... Tu je ranka se, tu je šarka moramo nabaviti, da leti za kolima. Ne, Ivsu Lukin... Ja bez šarka ne idem uz bod. Treba Ivsu Lukin napitati za šarka. Daće nam on lis, on ima lis. Ali neće, slušaj, znam te. Hoće od tega kanđa. Ne, utiče na... Neće, lanac i kanđa. Dva put kad ga ošeputimo kanđom i zavuceć, on ima da ide ko po spaliru. Ne, on iz Batuga ide nazad. Neće, svezat ćemo ga. Ima lančiće i strike, gledaj, svezat ćemo ga. I moramo ga ovaj tjedan trenirat. Kad dojde tu liso, Ivce lukne ga, svežemo ga ovdje 8 dani gladan. 8 žedan. Znaš kak će slušat? On će ići ka po spaliru. A treba malo Ko lepa brena, ima da ide sitno da gazi Kao srna lagana. Kao srna lagana. Kao brena. Ne, ali kobasa mora malo... Od toga je torbak. Ima Još, evo gledaj napred rana za slaninu. Sve ima. kupču kod maka, 2-3 kile. Sve. Nemoj da se ova kapa domobranska izgubi. Eto vidiš, to je sad tak malo tu. Ja idem, ja ne znam. Ajme život. Ajme u ova kola kad sam sjeo, sad sam sretan čovjek. Nema problema. Dobro, idemo vam. Ajde lagano, da, nemoj upast. Nema kako. Hoće ja primotat? Ne. Da ona ne bi krenula. Ajde lagano, ajde. Tamo na rod moraš vidjeti. Na stran, ne, ovdje. Da, pa onda? Ma tu preko leta. A ne, ovdje na rodu. Da. Tu ja idem.